اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E soura ki ena avek nou pou azordi, se soura Al-Fil. Soura Al-Fil, se enn soura ki bann mufassirin, zot finn donn sa soura la trwa diferan nom. Premie, se soura Al-Fil, deziem, se soura Alam Tara, e trwaziem, se soura Alam Tara Kaifa. E tou le trwa nom, nou tir li depi premie verse de sa soura la. Sa soura la finn et revele a Makka, e se enn soura dan lekel Allah subhanahu wa ta'ala pe fer mansion enn evennman ki ti arive dan lepase. Pli presizeman, li ti arive lane ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pran nesans. Ki ti arive dan sa lane la, se ki ti ena enn gouverner dan Yemen ki ti apel Abraha, e sa gouverner la, li ti ena kom enn vizion pou Yemen, pou li aranz enn legliz, afin ki bann dimoun vinn ver sa legliz la. E dan sa lepok la, malgre ki pa ti ankor ena Lislam, bann dimoun ti pe sorti depi diferan bann plas, ti pe vinn fer pelerinaz kot Kaaba. E Abraha, li, li ti oule divert latansion de sa bann pelerin la e fer zot vinn ver Yemen, parski ladan ena benefis pou so pei e ena finans ki pou rantre pou so pei. Me seki finn arive, Abraha finn ranz so legliz e li finn trouve ki dimoun pa pe vinn ver so legliz, me bann la pe kontign al kot Kaaba. Alor, sa finn pous li pou lev enn larme e pou li al atak Kaaba, pou li al kraz Kaaba. Li ti koni kom Ashabul Fil. E ti ena boukou solda ladan, e answit, dan sa larme la, ti ena plizier bann elefan. E parmi sa bann elefan la, ti ena enn elefan, li, ki li ti pli gran ki tou, e li, bann la ti donn li le nom de Mahmoud. Limem ki ti pe lead, koumsi dire, li ti pe lead sa larme la. Answit, seki arive, kan sa larme la finn vini pou kraz Kaaba, kan zot pe vini, zot inn kokin boukou dibien de bann dimoun ki ti ena dan sa lepok la, kan zot inn rant dan Larabi. Kan zot ti ariv dan enn vale pre avek Makka, sa elefan la, sa main elefan ki bann la ti apel li Mahmoud, li finn arete. Li finn aret an plas. E li pa pe kontign so larout. Li pa pe kontign al par devan. Kan bann la pe tourne dan kote gos, kote drwat, pe fer li met aryer, li pe ale. Me selman zis pou al devan, pou al ver Makka, pou rant dan Makka, sannla li pa oule. Li pa oule rant ver Makka. Li ti pe aret an plas. Alor, bann frer, bann ser, dan sa moman la, sa larme la, seki zot ti pe rod fer, zot ti pe rod persiste pou al ver Kaaba, pou al ver Makka, pou al kraz Kaaba. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala ena so plan. E Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann zwazo an group. E sa bann zwazo la finn vini, finn larg bann ros an arzil dir lor sa larme la, finn detrir zot. E bann la pa finn kapav tous Kaaba, Kaaba finn res intak, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn protez so lakaz, malgre ki bann dimoun ti pe ador idol kot Kaaba. Donk, bann frer e bann ser, sa se enpe evennman ki ti arive e Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rakont sa evennman la dan sa soura la. E inshallah, nou pou pas lor bann verse la, nou gete kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rakont sa evennman la a so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Touzour, avan nou rant dan signifikasion de sa soura la, nou get lobzektif de sa soura la, se ki sa soura la, li pe montre nou pouvwar e kapasite Allah subhanahu wa ta'ala dan protez so lakaz, dan protez Kaaba kont bann ki ti konplote pou vinn detrir, pou vinn atak Kaaba. Donk, ayat nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan sa soura la, بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Eski to kone, o mesaze, o mesaze d'Allah? Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres a le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir li la, eski to kone, o mesaze d'Allah, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn azir anver Abraha, le gouverner de Yemen, e so larme, parmi lekel ti ena bann elefan, kan zot ti vinn pou kraz Kaaba? ألم يجعل كيدهم في تضليل. Eski Allah pa finn fer zot konplo pou demolir Kaaba al dan vid? Zot pa finn reysi atenn zot lobzektif pou detourn bann dimoun depi Kaaba, zot pa finn profit nanye depi sa konplo la. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وأرسل عليهم طيرا أبابيل." Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway ver bann la bann zwazo an diferan group. E sa, bann frer ek bann ser, li raporte ki kan bann la inn vini, sa elefan la, li pa le fer, li pa le mars, li pa le kontign so larout, bann la inn aret an plas. Zot pa pe kone ki pou fer. E dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway sa bann zwazo la an group, sakenn inn vini, pe larg bann ros. E lot group pe vini, pe larg bann ros. E raporte ki, kan sa bann zwazo la inn vini, koumsi dire bann la inn kouver lesiel, inn fer nwar. An plin lazourne, inn fer nwar. Sitan ti ena boukou bann zwazo inn vini, e sakenn dan so labek ena enn ros, inn larg sa ros la lor sa larme la, e inn aneanti sa larme la. ترميهم بحجارة من سجيل. Bann la finn lans sa bann ros an arzil dir la lor zot, lor sa larme la. فجعلهم كعصف مأكول. E Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot vinn parey kouma bann lapay ki finn et devore e pietine par bann zanimo. Donk sa, bann frer, bann ser, sa se fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn relat sa evennman la a so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e kelke bann leson ki nou kapav tire depi sa soura la, se ki, nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala, get kouma li pe adres le profet. Li dir li, "ألم تر." Sa soura la, li pe adres sa avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman le profet, li, sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe lir sa soura la dan Makka, kan li pe lir sa, e bann Quraysh Makka, bann kuffar Makka, bann mushrikoun dan Makka, bann la zot, zot pe tann sa, zot pe tann sa ayat la koumsi dire, "ألم تر كيف", eski zot pa pe trouve? Le mo ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi, تر, eski to pa trouve, eski zot pa pe trouve? Bann frer, bann ser, bann dimoun dan Makka ki ti ena dan sa lepok la, ki sa soura la finn revele, mazorite bann dimoun, zot finn witness sa evennman la. Zot kone ki finn arive sa evennman la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li, "ألم تر", koumsi dire Allah subhanahu wa ta'ala pe fer enn prezantasion viziel a sa bann dimoun la. Pe fer zot konpran, pe fer zot trouve, pe fer zot reviv sa evennman ki ti arive kot Allah subhanahu wa ta'ala ti detrir sa larme la. Ti detrir sa larme de elefan ki bann la ti rod vinn kraz Kaaba la. Akoz sa mem ki Imam Al-Qurtubi, li dir, sa evennman la, sa soura la, li kont kom enn mirak di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski sa soura la, li pe konfirm enn evennman ki finn pase e ki boukou dimoun finn temwagn sa evennman la. Donk sa soura la, kan bann kuffar Makka, zot pe tann sa, zot pe vizializ sa kiksoz la, sa pe amenn zot pou realize ki tou mesaz ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe vinn avek sa la, tou sa bann kiksoz ki le profet pe vini pe dir la, tou sa la vremem, sa si li pou vinn reel. Parey kouma zot ti trouv sa evennman avan la, parey koumsa mem, seki le profet pe vinn, sa mesaz ki le profet pe vinn avek sa la. E sirtou dan sa lepok la, bann ayat ki ti pe desann, se bann ayat ki ti pe koz konsernan bann pinision ki pou ena dan lanfer, bann zwisans ki pou ena dan Jannat. Alor, bann dimoun, kan zot pe tann sa verse la, sa pe fer zot realize ki le profet sallallahu alayhi wa sallam, sa mesaz ki li'nn vinn avek sa la, vremem sa kiksoz la, li pou et realize enn zour. E deziem leson ki nou kapav tire ladan, nou gete term ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi, li bien presi. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وأرسل عليهم طيرا أبابيل." E la, bann kuffar Makka, bann Quraysh, sa lepok la, zot ti bann dimoun ki bien verse dan lalang arab. E Allah subhanahu wa ta'ala, get ki term pe servi, "وأرسل." "وأرسل", Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, nou finn anvway lor zot, lor sa larme de elefan la, bann zwazo an group. E koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, enn lot mo ki li finn servi, "هو الذي أرسل رسوله." "أرسل رسوله." Se koumsi dire, pe fer zot konpran ki nou'nn avoy sa bann la, nou'nn avoy sa bann zwazo la pou detrir sa larme la, koumsa mem o Quraysh Makka, nou pe avoy enn rasoul pou ki to gagn huda, pou to gagn lagidans, pou tir twa depi sa nwarte ki to ete la, pou to gagn lagidans. E enn lot leson ki nou tire ankor dan sa soura la, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn protez so lakaz. E Ibrahim alayhi salam ti fer dwa, li ti fer dwa, afin ki Allah, o Allah, fer sa plas la vinn enn plas ki pou ena lape isi. E Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte so dwa, e finn protez Kaaba, finn protez Makka depi bann latak. E kan Abraha inn vini, Allah subhanahu wa ta'ala protez so lakaz. Me bann frer, bann ser, pou ariv enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pou les enn Etiopien vini, e sa Etiopien la, li pou kraz Kaaba brik par brik, Brik par brik, li pou tire depi Kaaba ziska pa pou ena Kaaba. Pa pou ena nanye. Li pou kraz Kaaba. E sa evennman la, bann frer ek bann ser, li pou arive bien pre avek zour Qiyama. Dan lepok kot pa pou ena okenn mizilman lor later, pa pou ena personn lor sa later la pe dir Allah, Allah, pa pou ena personn, pa pou ena personn ki pe viv tawhid, pa pou ena personn ki pe ador Allah. Dan sa moman la, pou ariv enn kiksoz parey. Kifer? Parski li pa pou kapav ariv avan ki sa, parski nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Imam Mahdi, li pou vini, e Imam Mahdi, bann dimoun pou fer bay'a avek li, bann la pou fer alezians avek li divan Kaaba. E kan Imam Mahdi vini, nou kone pou ena Isa alayhi salam pou vini, tou sa bann evennman la pou pase. Answit, apre sa, kan pa pou ena okenn mizilman lor later, lerla, sa Etiopien la pou vini pou kraz Kaaba, e sa li pou enn kiksoz ki bien pre avek zour Qiyama. E enn lot kiksoz ankor ki nou aprann ankor dan sa soura la, ser frer e ser, se ki enn mizilman, li bizin plas so konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Pe inport ki ariv li, li bizin kone ki ena enn Rabb. Li bizin kone ki ena enn Allah ki li pou ed li dan bann sitiasion, dan ninport ki sitiasion. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Seli ki per Allah, seli ki ena taqwa pou Allah, seli ki pe pratik Allah so bann komandman, e seli ki pe res lwin avek Allah so bann interdiksion, sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer bann sime sorti pou li. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." E Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li so rizq depi bann plas ki limem li pa atann. "Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh." Seli ki plas so konfians lor Allah, Allah sifi pou li. Nou bizin atas nou samo, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, atas nou samo. Setadir fer tou kiksoz ki nou bizin fer dan kote dunya, answit plas nou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou ouver bann semin pou nou. Li pou ena bann semin sorti pou nou, li pou tir nou dan bann problem ki nou ete. E dan sa evennman la ankor, konsernan Ashabul Fil, li raporte ki Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, li ki ti ansarz Makka. E kan Abraha ti vini avek so larme, zot ti pe kokin rises de bann dimoun ki ti pe res dan Larabi. Abdul Muttalib, li'nn al ver Abraha, e inn dir Abraha, "Retourn mwa mo bann samo ki to finn kokin." E Abraha dir li, "Mwa, mo'nn vinn pou kraz Kaaba, mo pa gagn traka samo." Abdul Muttalib dir li, "Mwa, mo propriyeter sa bann samo la, mo le zis mo samo mwa. Sa lakaz ki to pe rod vinn kraze la, li ena so Rabb, li ena so protekter, e so protekter, li, li pou protez sa lakaz la." E enn dernie kiksoz ankor ki nou kapav tire depi sa evennman la, ser frer e ser, se ki enn mizilman, li bizin pa al alankont lalwa Allah, pa al alankont bann komandman d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parski bann frer ek bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li pran pasians avek nou, li. Bann tes ki nou pe gagne, pa panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe pini nou pou tou bann erer ki nou fer, non, li fos sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe pini nou pou tou nou bann mankman, pou tou nou bann pese, pou tou nou bann erer. Si Allah subhanahu wa ta'ala ti ena pou pran kont avek nou pou sak pese, sak erer ki nou fer, be kone, ser frer e ser, pa ti pou ena insan lor sa later la. Pa ti pou ena personn lor sa later la. Okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou gout sertenn bann pese, sertenn bann erer ki nou pe fer. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, koripsion finn paret lor lamer ek lor later, par seki bann dimoun finn fer avek zot lame, par bann erer, par bann pese ki bann dimoun inn fer avek zot lame, ليذيقهم, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot gout, بعض الذي عملوا, Allah subhanahu wa ta'ala fer zot gout enn tipe seki zot inn fer. E Aisha radiallahu anha, li raporte ki ti ena de personn ki zot ti pe demann a manze dan bann semin de Makka. E sa de personn la, zot ti aveg. Alor Aisha radiallahu anha, li finn pran ransegnman konsernan sa de dimoun la, e bann dimoun dan Makka, kouma nou ti dir o koumansman, bann dimoun dan Makka, kan sa soura la pe desann, kan Leprofet pe lir sa soura la, kan bann la pe tann sa soura la, ألم تر كيف, eski zot pa finn trouv sa? Eski zot pa finn trouve? Eski zot pa trouve kouma Allah finn deal, kouma Allah finn fer avek bann Ashabul Fil? Kan bann la pe tann sa, zot kone vremem ki'nn arive, zot pe trouv sa kiksoz la, parski zot inn temwagn sa kiksoz la, zot. Koumsa mem, bann frer ek bann ser, sa de personn ki ti ena la, sete de dimoun ki ti dan sa larme la, e zot ti pe okip bann elefan. E sa de dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala finn gard zot vivan. Me selman enn pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot, finn pran zot vi. E bannla, zot pa trouv kler, zot pa trouv Kaaba. Malgre ki zot pe res dan Makka, malgre ki zot pe viv, me selman zot pas kot Kaaba, zot pa pou trouv Kaaba. Allah subhanahu wa taala finn donn zot sa kom enn pinision. Donk, ser frer, ser, sa se kelke bann leson ki nou kapav tire depi sa soura la. E ena boukou plizier leson ankor. E enn mizilman, apre ki li'nn tann enn soura parey, apre ki li'nn konn konsernan kapasite Allah subhanahu wa taala, li'nn konn lafors Allah subhanahu wa taala, li kone ki Allah subhanahu wa taala touletan li pou la. Kan Allah subhanahu wa taala finn promet enn kiksoz, li pou fer sa kiksoz la. Allah ena kapasite, li pou fer tou kiksoz. Parey kouma Allah subhanahu wa taala, kan Ibrahim alayhis salam ti rant dan dife, Allah subhanahu wa taala ti koz avek dife, "O dife, vinn fre pou Ibrahim." E dife ti vinn fre, malgre ki Ibrahim, dimoun pe get li, pe trouve, pe panse li pe brile. Me Allah subhanahu wa taala inn koz avek dife, li, li propriyeter dife, li, li komann dife, li, li dir dife bizin brile, lerla dife brile. Li dir dife vinn fre, e dife inn vinn fre, li vinn konfortab pou Ibrahim alayhis salam. Donk, bann frer ek bann ser, konn realiz kapasite Allah subhanahu wa taala, viv avek sa. Kone ki Allah subhanahu wa taala, li kapav fer ninport ki zafer kan li anvi. Alor, nou tourn ver sa Rab la, nou sipliye li, nou demann li pardon pou nou bann mankman ki nou ti ena, pou nou bann erer ki nou finn fer. La nou dan lemwa de Ramadan, kot Allah subhanahu wa taala, tou bann lanwit dan lemwa de Ramadan, li liber so bann serviter depi dife lanfer. Alor nou demann Allah subhanahu wa taala dwa, O Allah, twa ki ena pouvwar lor tou kiksoz, twa ki ena kapasite lor tou kiksoz, twa ki finn inform nou ki seli ki finn mal viv, seli ki finn viv enn move sime, ena lanfer pe atann li. O Allah, nou sir e nou sertin, nou ena yakin, nou ena sertitid dan sa kiksoz la. Me o Allah, nou dan lemwa de Ramadan, nou pe demann twa pou to liber nou depi sa dife lanfer la. O Allah, nou anvi ki nou leker vinn prop. Nou anvi ki nou kan sort dan sa mwa de Ramadan la, nou enn kikenn ki nou finn gagn to pardon. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.